Audio Jungle. Gardo Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arju Ponitha. Kohora Kaziranga long Karbi Singkan Kimi Katalon Kibi Pon Lakhain Karatrok Duarbaguri MSC constituency angkang PRLO Kohora Kaziranga long cleared up Karbi society pen Karbi New Year mate Karbi Singkan Kimi thang ni phai isi pen hiniera ni anaphan Karcho Katalona Jaime Kepaman Pon Lason si labangso Singkan Kimi Karcho Katalona Jaime galong adap por phai sir kebra achiti ma por flag hosting lo pen opening ceremony that pen aphi por phai krisi pen por phai plian ke traditional sport competition pedopon lopen adun thuani kangsam por phai troxia por pen ke dance competition mate ke kan kachupate lopen local artist atum kachopha padopon lopen ni phai hinia ni phan la ke anarlo por phai krisi pen por phai sian ke art mate arjan ki competition padoponji por phai hini pen por phai phoan ke Karbi traditional dance performed by Jamidar KCS unit Arikang some por phai trok pen por phai sir kepan ke prize distribution and guest felicitation followed by Karbi traditional dance Bihu dance Jhumur dance Nepali dance lapen aphi por phai ner kebra achitim pen ke performed by invited artists Chingbai Tiso and band lapen arak folk fusion band fit Columbus Ronghi atum aphan kachop hapon du pusi committee atum nang pachini don Kaziranga pen rosoning T report Karbi Anglong News तो आपरंग से Karbi Anglong News के लंग अराब तमी सेंकान की मिया kadom pazir eglo lapen nili non dak nakahumi lake lakhain ko ratrok duarbawi constituency angkang pi arsidolo nili non dak kido lake kohora Kaziranga kohora along sidolo lastak Karbi senkkan kimi katalon lapen karcho long stami nali tumhan paklang ponji panili bor ipo lase along panili karju ponji sa medoji labang so karju long stami nali tumnang langdun tha lapen nili karju ponji panili bor ipon po nondak kulara long ka humri lo laso kulara long nili katheng long holmu dotin da pili pi ko pen long ladak sang sok la hai stami ke thandon dopik la hai kachini ponji panili karju pon lapen ka bor ipon nili arju pon ko lang litum phala si pi holmu ki domala si rari ko cameraman lai tha pon ai jana cameraman tu to nali aprang sing nali men thani ka Kadon nili men Mongol Singh Ramphar nili Langkiri Seher group nili tum ladak Aroinok pen nili tum dak do nili tum group tin do ladak gene ba pirbi pulo nali tum la langkonik lo lake mansirong asa pirbi pen nili tum ladak imena Karbi tum jitu mane ili tum ke bonai pen mane like machine pen ke sorjon kalilo like nili tum eri pen ke bonai so podolo nili tum chubo so pen nili tum ke pono po sumpo pu laso sumpo so ko banke nili tum hala milelong machine long ke koy hormu kalilo like imena Karbi tum asok long pen ke tok asok ase ador adam tada ke tok nili tum do akola pen nili tum mane lake ili tum hedi ebang ibi kondrom iron wa hormu hedi aso hiri hormu bang nili tum ladak mane ke plus pondo pa jeni sini to labilo akola mempo do la jo la mempo lo lake ili tum unglong katiki rita Somaro cuma bangke lan sekiri recording lo ko gurmuris Somaro korjang tu berile jati jalu pola la tu api itu hal mesin pen ko di Bali handphone di Bali atau mah musical chair lock pen pa kreng sini Nasi. ke bonai lo na prepare itu la pirbi pen handphone di Bali tu sinapi musical chair lo saat adu kecepatan dunia bangsi helmet Tuning itu mana repair nili tum basi hadi green tea dan nili tum mesin pen bonai ali mesin lo ke koi pen lagi iri pen ke bonai mena iri pen si dan nili tum rong pirbi long jitu la muhila tum do mane sehla group tum do alang itu mahin pen si lagi paklang polo so na khas tedang itu muhila tum ta paklang polo pini jam rong hata to itu tadi yang sana adu silang labangso asang long nang litum la kupi pensi bonai me labangso ki than ka Mandri Somaro korjang tu berile res la bangke ili tum bangke ahok peta bangke the ili tum Karbi atum ke laso an cholo polo te ili tum ke jeneba nani intibi na chothe kosona taxi la bangke laso sokta ili tum ke so ajar se tam ili tum e bang long pen kom iji tapi yoke prana phanta ki me phandoji asi laso phansi la ke ili tum bangke non ke ili tum pudam elok te Karbi ang long long non amat ke jate jena bangke
Mana pilo pudami bang ke mesin bang ke kos omuna. Apa sih nasi non itu bang ke lah minar long bang ke tok lah supaya sini itu aku ke harbiya tuh han anso sih aprang konje fan sini. Tante ente cameraman nami paklang ha. Sitami apula langpong sitami hakuku do sitami non ili tum ka theng long bang ke non ka ala plastic la haisi ka use kong sitami non bang ke lason se komiti hindu bele karjukon padutu nang lasin nili karjukon di bang lalo nang li tumhan je labang so peda pen apor pen non kona ang deng sikeli labang so aputak nang tumpa chini tha pada bayi setiap penitum lah lama misur lah lama itu depan nanti bikin timu lah timu angdeng dapat pen non lah kala mana kelang deng si non bikin klaim dambom lah patu bom lah patu deng la pini ani si ko an apor an sikang ton paduji la so mana apor bo kala ban itu bayi sian mana kala dulu mati mana nani lingkung kewar lahai dukok kosomar ke pakat lahai dulu mati tela pen karbitum ka khela hambi ke ab la susang kape ka khela dujin hambi ka bang ke daglom athek ma we ban tum ka lasi kala bang ri cek la kalang di ente nang li tumahin pen labang so hambi ke ab bane kengdong dang kedam ka sipate lahai putak tanam tu kibi pon di lason ning hang ason doma ni tu ma hok lo ni ke hang le to bon stame financial kadure pen lahir pen si ni tum asabo kadure doi kola semuning pen bang ke something that dapat do eji fansi kalau ipon ni fansi ni hang kalang di tante ladak nang ka chitong arada tum phana tu isi lason kachuningri mate isi kachidima na system duji maje dress ang bong edi tum karbi pindeng support pen len nang dun itu polason tipu pang khek kondu manang itu itu bangke pupong lah mina karbinin kan ini lupa mina pindeng support anu tina jingtang ete mina jutang ke balang si intang pun tulang si ning kilo ya kalang di tante nang tum laso la non karbi sengkan ki Sonjo inti nang linahok na kota mixu tame prabjit pen ladake bang iji bang si pacinig lo. pena panini si don tipon pani ni khek di tante nang tum Memora tem ke kacing. Silonijan Range Forest Lapen Bugijan Forest Bit Asia tum Chilang Pet Pen Thengpi Kineblong Lakhain ko raphani lip MSC hangkang along Bugijan Forest Bit AC Lapen Silonijan Range atum Chilang Pet Pen kang ho Thengpi Kineblong Karabiang long Thengpi kai ki kang ho tum Kajulum Pik Pen najok pinangan na hok panu pinile thot ta Silonijan Range Forest atum Lapen Bugijan Forest Bit AC atum Chilang Pet Pen Ranger Jingbai rong hang Japon linsi sarihuti anatu kang hua thengpi papar bompu abirta joy pen long si kirika kurukasai klem ponlo kirika kuruk chipaduk pik penajok kang hua thengpi phan hum kep kalionia lang royalong kepasang thekdam long loksi Silonijan Range lapen Bugijan bit Asia tum chipari deng ponlo thengpi lake tita chopa puma lapen kapreka thengpi hai hui long pon phan hum kep ang bong pen jet pharo isian ke chipar deng ponong lo lapen a thengpi lakha ateng pulote 1 lakh anbak doji pusi ACF terona chang hopen pachini pon lapen la pason karbeng no thengpi kang hua sai klempon pedet asonte mesenji puta ACF pronap teron pen chuning report chuke lapen philip tiso karbeng no news To me, in some or five budget form along Nilong, I see reliable information nang lilo. Nasoting kalau ada sarihuti long, voting P, papar bom ko Nilong see that the staff of the division staff sumber yang pen patir informasi kalau ada pi papar bom pu dimpal edam si nilitum kakuru basai dengi lo tapi masuk kakuru basai ke deng berbang nilitum la kalinia lang roy lo han pen han kep kalau dah ke plat tengah tinggi papar bom masuk pasang ko kursi nilitum kudu lo tapi kadang orang tinggi mesti nilitum separi deng ben pidi ada mobile crossing mahal dah ngapalih. Satang te labang so theng pi ko pipia theng pi lo sanang le tum kine pon long ka. Actually that Jasupado itu non si assessment kuri pon almost 100 pieces need to recovery ilo paket. Government value approximately
লাখ সিডুই নিলিতুম নো সে অ্যাসেসমেন্ট করি বম tangte sarnang le tum na poson thing pi kang hu apong lo kenep long la pen penang na thing pinang le tum na kang hu pen kenep dun long du pek lo tangte evang jilang ni la kang hu kang hi pen la bang so tu tel ke pa vedya ji phanang le tum department ben ko pia cyclem poni sang নিলিতুম কে so thing pi kang hu asai against bang ya prank ta I step den ponik bom no la pen rap atung han pistome pachini bom no je thing pi ke pla ke jor penle ilitum ekai mate isu family chipare ni nei la so concept bang ilitum ining pen padar ignan po la pen ka break atuar si ilitum dengonik nan po ilitum rat tum panda chuni bondo di department ka ta koi pistame kisman inut bahini dat kechok shemon itum do si hai asai bang non puta in konte delo koi pistame nilitum laso pang to ni phan kai da nilitum body pon tangte sarnang le tum la bang so la awareness cherok tok la pen se alertness ki doji phanang le tum la rong along kilut pen ason asai ke den poni phana ka chisik do manang le tum nilitum ka chisik do la pen kisman da social organization mate la KSA hai hui tum pen nilitum launching wa chung sai bom so awareness putha nilitum prabjin pen aprang ta bi lo la pen nota ako bi ko kisin nilitum chisik bom tangte tumi la nang le tum staff atum bang ko an kedam pen sila bang so thing pi kinep dami lo sa nilitum da grand staff pen loksi bang kep doi la pen hoda bulidan staff pen la kep do with congrats so kado we bill fees akan rent headquarters staff kado we chilang si itu so petrolling asai bagian bagian Karbi atum ningkan kimi asengkan Phuloni constituency arlo alongta Katalon pon Phuloni KSA head branch ningkan kimi Phuloni Harmon Club along Katalon pon along Sabina Teron pi chetong don pen him sitami kangthan pedupon thang ni phai CR ni Karbi akhe atum ningkan kimi arani pacheton dun si Phuloni constituency alongta aningaronga jipen Katalon dun lason thak si KSA head branch adum sitami chepater pipon si ingdeng hini Karbi ningkan kimi Katalon pon ahu thongnok bekekat rong pharpi rong bekekat lapen klim somar atuma phan sitami arjan ki hika chepate pon sitami pedopon anti drugs awareness asai sitami kedeng pon pedopon si alohiaman pen MLA Dorsing Ronghang achor Sabina Teron pisitami mesen pen chetongdun Phuloni Harmon Club along Karbi ningkan kimi mesen pen pachun pon lason thak si tarabasa sukum tokbi arong along sitami Karbi ningkan kimi peman ponsi hola bangso amaya long sitami Sabina Teron pi chetong donsi maya long mesen alam the than ponsi ing samjin pen Karbi ningkan kimi arani Phuloni constituency ahawar along Katalon pachun pon lasinon kibangji apora hut sitami lapusona sai ke claim ke dampon along cherap cheto dun bomji pusi pherangke karjua hut pherangke athengno mingje pon lapen labang soning kan kimi arani ke paman along penang an ke the kiding atum sitami chetong donsi mesen ing samjin pen Phuloni KSA head branch atum sitami pachun pon lapen tarabasa sukum tokbi arong along sitami mesen pensi pachun pon lo Phuloni pen oruning tikathor Karbiang News kan ini bagi tangkang keceng siar ni jadi kan bangsa celebrate relo nasi ini tu Phuloni KSA head branch angin pen pening bagi indeng ini yang dengan no nasi pening indeng ini yang dengan ke kita mesen pensi tun kono nasi game traditional game sonpodo sonpoda ini pen tun kono keceng si bagi kono mereka lapen adun tudu tuda oper bilong mereka lapen ke songki cubung lapen ke sumarapan cubung kicon lapen ke sido tuda arjan kihi la ke pom la ke lapo aigen dan kunci itu lihat laret kan aningkan bang non ke bang long tame lapuson talon pon bom manang itu non ke bang ke amo ku asar ku pono noneng ke bang ni kan bang ke ini yang aparman si